Wid yuɣen tannumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt, wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Di temsirt yezrin, neǧǧa-tt s usefru i yecna Ɛli Ɛemran, Sin waṭṭanen. Ad t-id-naru, imir ad nkemmel tamsirt. Nenna-d, sin waṭṭanen i aɣ-yuɣen, ay atmaten d yir nutni. Yiwen acḥal d iseggasen, ma d wayeḍ akken kan d-iɣli, wayeḍ yusa-d si Weǧda, yeɛna-yaɣ-d kan nekni. Ɣef tmurt isers-d rrehba, seg-s yenfa tilelli, s ẓẓur ikcem-d rrehba, yeddem amkan yeǧǧa uṛumi, seg wass-n ur aɣ-yebra ara, mazal yeḥkem s uɛsekri. Wagi d asefru i yecna Ɛli Ɛemran, n Ɛli Ɛemran, Sin waṭṭanen. Sin waṭṭanen i d aɣ-yuɣen, sin waṭṭanen i aɣ-yuɣen, ay atmaten d yir nutni. Ay atmaten d yir nutni. Yiwen acḥal d iseggasen, ma d wayeḍ akken kan d-iɣli. Yiwen acḥal d iseggasen, ma d wayeḍ akken kan d-iɣli. Ma d wayeḍ akken kan i d-yeɣli. Deg usefru, imeslay-d qbel ɣef waṭṭan-agi d-yennulfan akka, tineggura-agi, mbeɛd deg uḥric nniḍen, yenna wayeḍ yusa-d si Weǧda. Wayeḍ yusa-d si Weǧda. Yeɛna-yaɣ-d kan nekni. Yeɛna-yaɣ-d kan nekni. Ɣef tmurt isers-d rrehba. Ɣef tmurt isers-d rrehba. Seg-s yenfa tilelli. Seg-s yenfa tilelli. Wayeḍ yusa-d si Weǧda, yeɛna-yaɣ-d kan nekni. Ɣef tmurt isers-d rrehba, seg-s yenfa tilelli. Ad sefḍeɣ ifyar-agi imezwura kan, ad kemmleɣ ineggura deg usefru-agi. Wagi yeɛna-yaɣ-d kan nekni, yettusemma aṭṭan-nni, aṭṭan-agi n wussan-agi, yeɛna akk talsa, yeɛna akk ddunit. Ma d wis sin-agi i d-yusan si Weǧda, yeɛna-yaɣ kan nekni. S ẓẓur ikcem-d rrehba. S ẓẓur ikcem-d rrehba. Surfet-iyi. S ẓẓur ikcem-d rrehba. Yeddem amkan yeǧǧa uṛumi. Yeddem amkan i yeǧǧa uṛumi. Seg wass-n ur as-yebra ara, mazal yeḥkem s uɛsekri. Seg wass-n Seg wass-n ur as-yebri ara, ur as-yebri ara, mazal yeḥkem s uɛsekri. Mazal yeḥkem s uɛsekri. S ẓẓur ikcem-d rreḥba, yeddem amkan yeǧǧa uṛumi, seg wassen ur as-yebra ara, mazal yeḥkem s uɛsekri. Wagi d asefru Sin waṭṭanen i d-yexdem Ɛli Ɛemran, d aneggaru i d-yexdem, meḥsub d amaynut. Ad nuɣal ar temsirt. Ad nmeslay ɣef tiɣri umi neqqar tiɣri ilem. Mmeslayeɣ-d di temsirt yezrin, nniɣ-d ɣef tiɣra, ɣef tlata tiɣra, aɣra, uɣru, iɣri. Tura ad nmeslay ɣef ilem, win i tessnem akken nniḍen, e. Acuɣer ur t-nsedda ara di tiɣra, u acuɣer ur yesɛi ara azal i sɛant tlata tiɣra-agi i d-mmeslayeɣ di temsirt yezrin? D annect-agi ara d-ssegziɣ di temsirt-agi. Ihi d awal ɣef tiɣri ilem, neɣ win i tessnem yakan, ama di tefransist neɣ di teglizit, d amedya, e. D acu nekkni ur yettwanḍaq ara akkenni, mačči am akken yettwanḍaq di tefransist i yettwanḍaq di tmaziɣt. Tiɣri ilem. Tamezwarut. Acuɣer i s-qqaren ilem? Qqaren-as ilem axaṭer ur yesɛi ara azal daxel n wawal, tekkseḍ-t neɣ teǧǧiḍ-t, ur yettbeddil ara wawal-nni anamek. Yettwaxdam kan i ususru. Akka. Ilem yettwaxdam kan i ususru, i usenḍeq. Akka, ikeččem-d gar tlata tergalin. Ur zmirent ara ad mseḍfarent tlata tergalin ta deffir ta mebla ɣef ubrid. Ilaq ad teskecmeḍ ilem. Amedya, zdem, rgem, xdem, wzen. Tlata tergalin-agi, tzemreḍ ad tent-id-tesneṭqeḍ ma ulac wagi. Hatah, ilaq ad yili. Tzemreḍ ad tesneṭqeḍ tlata tergalin-agi ma ulac. Tagi d tamezwarut. Tin ɣer-s, amek ara nẓer belli ilem yettwaxdam kan i wakken ad yessifses asusru neɣ ad yessifses asenḍeq? Ad d-fkeɣ amedya. Ad ddmeɣ amyag-agi zdem. Ad t-sseftiɣ. Wagi. Ad t-sseftiɣ ɣer wudem amezwaru. Zedmeɣ. Udem wis sin. Tzedmeḍ. Udem wis tlata. Yezdem. Muqel mliḥ dagi anda d-iṣbeḥ yilem, iṣbeḥ-d gar za akked da. Hatah. Hatan yilem. Mbeɛd ikcem-d yilem nniḍen gar usekkil ma akked umatar udmawan. Hatah. Dagi, kif kif, atan gar za akked da. Maca, deg umyag wis tlata, mi yefti ar wudem wis tlata, ikcem-d, yuɣal-d yilem-nni yettwakkes-d dagi, gar za akked ma, ulac-it, hatah. Ulac ilem dagini. Yuɣal-d ar da. Dagi tuɣ ulac-it, gar da akked ma, gar da akked ma ulac ilem. Dagi yuɣal ikcem-d ɣer da. Yettusemma yettbeddil amḍiq almend neɣ aḥsab n wanda i t-neḥwaǧ i ususru. Yettbeddil amḍiq aḥsab n wanda i t-neḥwaǧ i ususru, i usenḍeq. D tiɣri ur nesɛi ara yiwen umḍiq deg wawal, belli tettekki di lebni n wawal-nni, tettekki di tmagit n wawal-nni, am tiɣri aɣra, uɣru, iɣri. Xaṭi, tagi tettbeddil amḍiq aḥsab n wanda i tt-neḥwaǧ, ɣef wayagi i s-neqqar ilem. Ilem ur yewwi, ur yerri, yettbeddil amḍiq deg ususru. Ula d deg ufeggag, ayen umi neqqar afeggag, ur yettekki ara afeggag n umyag. Lukan ad neddem amedya, amyag s aɣra, wali, Mi ara yefti, ad d-tiniḍ walaɣ. Twalaḍ. Iwala. Ha-t-an ufeggag, ma ad kkseɣ amatar. Ha-t-an ufeggag, wala, wala, wala. Tiɣri-agi tesɛa azal-is, ur tettbeddil ara. Deg umedya-agi d-fkiɣ uqbel, ad tettwalim ilem yettbeddil amḍiq. Xaṭer ur yesɛi ara azal-is deg ufeggag-nni, yettwaxdam kan i usifses n ususru neɣ i usifses n usenṭeq. Ad tt-nessegri ihi s usefru. Arut tiyersi ad as-tt-fsiɣ, f ayen akken cuddeɣ awal-iw. F wasmi nemsebḍa cfiɣ, ma d ttuɣ tuqed leɛmer-iw. Tiyersi ad as-tt-fsiɣ, f ayen akken cuddeɣ awal-iw. F wasmi nemsebḍa cfiɣ, ma d ttuɣ tuqed leɛmer-iw. Tidak ara m-d-smektiɣ, a m-d-tban deg-sent tayri-w. Ad teẓreḍ ayen seg-m ẓriɣ, a tin f iḥebbek wul-iw. Tidak ara m-d-smektiɣ, a m-d-tban deg-sent tayri-w. Ad teẓreḍ ayen seg-m i ẓriɣ, a tin f iḥebbek wul-iw. Ass-agi ad am-iniɣ, i kemm i iɛeggben temẓi-w, semmḥeɣ-am, semmḥeɣ-am, di laxert n ddunit-iw. Wagi d asefru n Ḥasan Aḥris, di tezlit Semmḥeɣ-am. Ad s-d-alseɣ. Tiyersi ad as-tt-fsiɣ, f ayen akken cuddeɣ awal-iw. F wasmi nemsebḍa cfiɣ, ma d ttuɣ tuqda leɛmer-iw. Tidak ara m-d-smektiɣ, a m-d-tban deg-sent tayri-w. Ad teẓreḍ ayen seg-m i ẓriɣ, a tin f iḥebbek wul-iw. Ass-agi ad am-iniɣ, i kemm i iɛeggben temẓi-w, semmḥeɣ-am, semmḥeɣ-am, di laxert n ddunit-iw. S wakka i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt, sya ar temsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan di tudert, ar timlilit.